Matanggalon ni Jepay. Partner, diman. Ayos la. Ayos la. Okay. Simple. Pupunas kami naman sa ano, papusta ko karo mo. Ang alam niyo, Romel, pares, mana? Kininaras na, alas 12 na bala. Ivan na, Ivan. Kanin pumayag. Pare, kapit na kasi. Ha? Taga Makati lan tulad. Ha? Kulang na rin doon. Kagawad. Alam na di. Ito, oh, ano na ito yung kagawad eh? Kagawad! Kagawad na, dito na. Agalang counter. Pasok la, pare. Akala la. Wala 300 natan. Wala. Lapor la. Ate, baba ka, dari ka. Dari. Dari shop to. Okay, hala. Kara bere, 5B, 5B. Dapat balat, ay, dapat. Waki ka talaga, ha? Kaya buwan ka lang, 1-1, ha? Pusta ta, eh. Ala tan siak labat, tapi pusta. Ala na kalaban ta ka. Yan, hindi ko yung butak, eh. Ano kaya? 200 sa matiman. Kuda ni, telek, sa si tao, kaya ano, diyan eh, di ba? Tagalog, biblioteka, Milenko. Tagalog, Tagalog, biblioteka, Milenko. Hindi talaga nanalo rin ang kape dyan, di ba? Kaya nanalo rin ang kape dyan. Huwag mo na eh. Timukaw, sumunod si Kevin Suarez. Ikaw, oh, si Joe, yan. Jennifer. Hindi ka lagi. Tapos kayo, hindi. Ay, wala. Ay, ito, ah. Wala ito na. Gol, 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 gol. Ay. Painom, kanin ba sila mula? Painom. Grabe talaga yung bilyar, oh. Sabi mo, tubig sa gila. Grabe talaga. Okay, break lang. Nia toy IBAN mo. IBAN, IBAN Corteza. Mano-mano.